Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ижын пусъем шимучыр бере юртын эскерон-дунъян ужъёс кӧня ке дыр ӵоже мынозы на. Кытын улозы азьланяз та коркан улэмъёс, та ужпумъя кенешон ортчиз элькун кивалтэтын. Пумиськонэ вуылӥзы шаерысь лэсьтӥськон компаниослэн кивалтӥсьёссы. Валтӥсез ужпум — интыысь интые выжтонъя фонд кылдытон. Мы предоставляем застройщикам списки. Застройщики предоставляют перечни имеющихся у них жилых помещений, в отношении которых мы сможем заключать договоры аренды, договоры безвозмездного либо возмездного пользования с тем, чтобы предоставить их на период, пока ситуация не разрешится, тем, кто лишился возможности использовать своё имущество. Юрттэт луыны быгатоз банкъёслэсь но. Кылсярысь, банкъёс кредит процентъёсты кулэстыны яке огдырлы ке но соосты лыдъямысь дугдозы. Та юанэн интыысь банкъёс вазиськозы валтӥсь офисъёсазы но валэктонъёс бергес сётозы. Удмуртилэн бюджетысьтыз миллион манетэн сётъяны кутскизы корка-куашка кубырыны шедемъёслэн матысь адямиоссылы. Уксёез арня ӵоже сётъялозы. Озьы ик коньдон люкылозы шуге-леке шедем мукет муртъёслы но. Квартира кузёос изъянмем ваньбурзы понна 50-ысен 100 сюрс манетозь компенсация кык арня ӵоже басьтозы. Кин эскерыны, чакланы кулэ газ нуись гумыосты трос этажъем коркаосын но нимаз квартираосын? Валэктон кык пумо, пусъё шаерысьтымы улон юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськоназы. Тросэз управляющий компаниос чаклась огазеяськонэн огкыл куто огъя юрт ваньбурез но нимаз квартираосты эскеронъя. Но кылдыны быгатэ мукет югдур но. Управляющий компаниос договор куто но чакланы куро улонниосы пырисьтэм гумыосты гинэ. Соку газ службаысь ӧнерчиос квартираосы пырыны уг быгато. Со сярысь сюлмаськоно луо асьсэос улӥсьёс. Специализированной организациялэн обязанности со обслуживание ортчытыны кылдэ именно со договоръя. И татын, если договорез со квартираын ӧвӧл ке, квартиралэн, со организация обслуживающий со квартирае уз лыкты. Соин улӥсьёслы вазиськоно управляющий компание но тунсыкъяськоно огкыллэн пуштросэныз. Ватсалом на, берло кутэм воштӥськонъёсъя газ гумыосты но соослэсь приборъёс борды итӥськон интыоссэс чаклан дыр арлы одӥг пол юнматэмын. Азьло газ службаысь ӧнерчиос куинь арлы одӥг пол квартираосы потало вал. Туннэ Кун Кенешын элькунлэн вуоно арлы бюджетэзъя калык кылзонъёс ортчозы. Коньдэт сярысь катлэн ӵектосэныз матэгес тодматскыны но отчы пыртыны асьсэлэсь ӵектон-дэмланъёссэс вераны быгатозы ёросъёслэн но каръёслэн, бадӟым предприятиослэн кивалтӥсьёссы, мерлыко палаталэн но мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Соин ӵош проектэн тодматскон мынэ Кун Кенешысь ялан ужась комиссиосын. Вуоно арлы бюджет туж ӝикыт луоз, вераз элькунысь коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов. Озьы вуоно коньдэтлэн табыш люкетэз 59,5 миллиард манет пала чакламын ке, уже кутыны ӵекто 58,5 миллиардлэсь манетлэсь ӧжытгес уксёез. Профицит миллиард 200 миллион манет пунэмезлэсь быдӟалазэ ичиятыны кутӥськоз, валэктӥз кивалтӥсь. Тазалыкез утёнъя министерство ивортэ: туннэ интыысь интые выжылыса ужась эмкомплекс Можга ёросысь Бадӟым Пудга гуртэ вуоз. Отын улӥсьёс понна луонлык кылдоз пӧртэм ӧнерен тыршись эмъясьёсын пумиськыны, диспансеризациез ортчем улсын тазалыксэс эскерыны но визь-кенеш басьтыны. Городэ ведь ваньмызлэн мынэмзы уг лу. Пенсионеръёс вань секыт каллен ветлӥсьёс, соос туж шумпото, куке ФАПе лыкто, врачъёс городысь пото, сыӵе передвижной или не передвижной, любой врачлы шумпото. Лаборатория но лыктэ, УЗИ но татын каро, со туж бадӟым плюс. Кардиограмма лэсьто, терапевт. Котькуд ёрос ӧжытсэ быдэн миллион манет басьтоз. Азьланьтэмын луоз лулчеберетъя юртъёсты выльдон-тупатъян федерал программа. Туэ со улсын элькунысь 21 клуб уксё басьтӥз. Кемалась ӧвӧл корка пырон шудӥзы Грах ёросын. Огез выльдэм клубъёс пӧлысь Грах ёросысь Бадӟым Вожой гуртысь. Юртэз выльзэ сямен сӥё-дано усьтӥзы ортчем арня пумын. Липетэз выльдэмын ни вал азьвылгес. Туэ ар ӵоже лэсьтӥськисьёс пушсэ тупатъязы. Мултэс буш интыос кылемен, учкисьёслэсь залзэс кык поллы кулэстӥзы, сценазэс выльдӥзы. Табере уж выль кужымен пӧзёз, оско гуртоос. Концертъёс ортчытъяськом, арлы вить-куатез ке но, всё равно луэ. Ну, самый основноез 8 мартлы, День пожилых, День материлы кариськом. Гужем но нылпиосын пичи концертъёс дасяськом. Потаськом концертъёсын, районысь гуртъёсы ветлӥськом, выступать карыса ветлӥськом, Ижевскын но карлӥм ини. Выльдэм клубъёсын ужасьёслы куронъёс но шӧдскымон чурытгес луозы, пусйиз лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Азинлыко ужаны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Вуоно аре но выльдӥськонъя ужрадъёс азьланьтӥськозы выль кужымен. Кайтэ арлы тоже та проект ужалоз, та «Единая Россия» партилэн проектэз, кайтэ арлы ми тоже возьмаськом 29 миллион котырын коньдон федеральной бюджетысь. Ну, и асьме бюджетысь но коньдон висъямын луоз, котькуд ёрос, асьмелэн 25 сельской муниципальной образованиос, мукет соос ваньзэ басьтозы коньдон. Туэ тупатыны чаклам 21 культурая юртъёс пӧлысь тросэз туннэ усьтӥськизы ни. Чередзэс витё на Сарапул ёросысь Юриноысь но Юкаменск ёросысь Паланаю юртъёс. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лад-лад, рос-прос, зэмос. Чапак тазьы вераны луоз адямиез кылъёсын суредано ке, кылбурчи, журналист, редактор Вениамин Ившин сярысь. Та нуналъёсы Россиысь но Удмуртиысь лулчеберет удысысь сӥё-дано ужасьлэн Удмурт кун университетлэн библиотекаяз юбилей ӝытэз ортчиз. Дана улосчимес 70 аресэныз ӟечкыланы вуылӥзы эшъёсыз, литература удысысь тодмо тодосчиос, гожъясьёс, студентъёс. Вал журналистъёс но, пӧлазы Светлана Кибардина. Гурт пала пельзэ пуктӥз, ыжбек сэм кылӥськылэ, ымдурзэ кион-ньылэ. Ням, ням. Дуно кузьымен лыктӥллям яратоно кылбурчизы доры Ижкарысь 112 номеро нылпи садысь покчиос. Вениамин Ившинлэн ужъёсыз пыр татысь нылпиос тодматско кылбурет дуннеен но удмуртлыкен. Пиналъёслы со туж кельше, кылбуръёсыз солэн туж капчи мыно. Особенно пиналъёсмы ярато али тани потӥз на «Кин но кин улэ сикын». Туж интересной книгаез, котькуд пӧйшур сярысь кылбурез гожтэмын, но кин со сыӵе, кытын улэ, ма сие. Ещё потэмын на книгаез али, выль книгаосыз тоже, последниосыз, шуом, берпуметӥосыз. «Асьме котырысь пӧйшуръёс», тоже как энциклопедия, туж пиналъёсмы сое учкыло. Вениамин Ившин литератураысь пӧртэм ӧръёсызъя тунсыко гожъяське. Со матын арлыдоослы но, эш кадь луыны быгатэ покчиослы но. Котькудӥз адями Вениамин Никаноровичлэн произведениосыз аслыз тупамон кылбур, верос, эссе шедьтоз. Ӝытэ люкаськемъёс но нырысь ик пусйизы гожъясьлэсь адямилыко луэмзэ, улонысь чеберзэ, чылкытсэ утён, сое котькудмы доры вуттон мылкыдыз Вениамин Ившинлэн ужъёсаз гинэ уг шӧдӥсько, улонын но со котьку адямиосын чылкытэсь кусыпъёс тупатыны тырше. Ужалляй мон пӧртэм коллективъёсын, зэмзэ но соос синмаськымон адямиосын пумиськылӥ. Ваньмыз со пытьызэ кельтӥз мынам аслам творчествоям. Вань синъёс макня пӧлысь но ӝутозы тысё шепез, тымиськем пилем сьӧрысь но ваёзы шунды сиез. Тӥни со шунды югытэз адӟыны тыршон, Вениамин Никаноровичлэн кылбуранэзлэн сыӵе инъетэз, сое со кыӵе гинэ улон ӧз лу, куд пала гинэ ӧз мыны, со ӧз тыршы ӝожтӥськыны, со югытэз утьыны, возьыны тыршиз, и туннэ нуналозь тӥни со ӧръя ик мынэ но ужа. Пумиськонын нимаз пусйизы Вениамин Ившинлэсь удмурт кылэз сӧрытэк, чылкыт но валамон гожъяны тыршемзэ, ужаны быгатэмзэ. Паймисько, кызьы со ӝикыт интыяз кутыны быгатэ удмурт кылэз. Со сомында, шуом, солэн со быдӟа, шуом, кылтырлыкез сыӵе узыр. Сое со туж но туж быгатыса кутэ, и мон малпасько, со ӝикыт кутэмез, удмурт кылэз мур гажамез солэн, со, мон малпасько, возьматэ удмурт кыллэсь вот узырлыксэ, чеберлыксэ. Вениамин Ившинлэн веросъёсын, кылбуръёсын, выжыкылъёсын 20 пала книгаосыз потэмын, статьяосызлэн лыдзы сярысь веранэз ик ӧвӧл. Берло дыре мыло-кыдо гожъя асьме палан пумиськись пӧйшуръёс, тылобурдоос, будосъёс сярысь. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы Элькун кивалтэтлэн литературая премиезлэн лауреатъёсыз. Художественной литературая тужгес усто ужлэн авторез шуыса пусъемын Александр Мартьянов. Устоез кылбуро произведение номинациын вормиз Леонид Смелков. Нош пиналъёслы но егитъёслы чаклам литературая устоез уж номинациын Нина Ермолаева «На, тӥ, Пави но мон» книгаеныз пусъемын. Драма ӧръя устоез луиз Николай Чувыгин. Преми басьтон вылысь оглом 18 вазиськон эскеремын. Котькудӥз премиен пусъем гожъясь 50 сюрс манет коньдон басьтоз. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльёсыныз тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ, ӟеч иворъёс тӥледлы.